Governu atribui naran Monseñór Martinho da Costa Lopes ba ponte Manatuto. Iha reuniaun Konsellu Ministru kuarta ne'e, governu aprova projetu rezolusaun governu ne'ebé aprezenta husi Ministru Administrasaun Estatál Tomás do Rosário Cabral, ne'ebé fó naran ba ponte Manatuto Monseñór Martinho da Costa Lopes. Atribuisaun naran Monseñór Martinho da Costa Lopes nian ba ponte Manatuto nu'udar omenajen justa ida ba figura ida ne'ebé importante tebes husi rezisténsia timoroan no sasin kristaun a favór ba justisa, dame no autodeterminasaun, hodi prezerva nia legadu ba jerasaun atuál no futuru, no mós asume knaar ida ne'ebé importante tebes iha tempu bainhira hala'o serimónia transladasaun ba amu lulik no bispu saudozu sira. Iha sorumutu ne'e mós Ministru Administrasaun Estatál aprezenta serimónia sira ba transladasaun restus mortais husi preladu katóliku sira ne'ebé mak sei realiza iha fulan Setembru tinan ne'e. Aleinde ne'e, Ministru Administrasaun Estatál aprezenta ba Konsellu Ministru relatóriu kona-ba nia partisipasaun iha Konferénsia Nasoins Unidas nian relasiona ho reforma governu lokál, iha ne'ebé estadu partisipante sira fahe esperiénsia no prátika di'ak sira, no mós promove reforsu kooperasaun internasionál iha área modernizasaun administrativa, inovasaun iha setór públiku no governasaun lokál. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.